Jadi aku mau campurin dulu kecapnya, kecap. Terus aku mau campurin jeruk nipis, guys. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Habis, guys. Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Bertemu lagi dengan aku, Kak Vita Dewi. Jadi di video kali ini sesuai judul dan thumbnailnya ya guys, aku sudah siapin kecap ya, kecap. Sudah siapin kecap, terus sama satu buah jeruk nipis yang sudah aku potong. Jadi aku mau eksperimen challenge lagi. Aku mau nyobain kecap campur jeruk nipis. Kalau dicampur itu rasanya seperti apa? Karena aku dulu pernah dikasih sama ibu aku buat kayak obat batuk gitu loh guys. Kayak jeruk nipis, terus campur kecap, terus campur minyak kayu putih juga, malahan campur minyak kayu putih juga, itu buat obat batuk biasanya kalau anak kecil. Jadi di video kali ini aku mau eksperimen lagi, apakah aku masih suka dengan challenge ini, jeruk nipis campur kecap, apakah aku masih suka, apakah nggak mual ya. Oke, semoga challenge ini, eksperimen ini berhasil ya. Tapi sebelum mulai videonya, bagi kalian yang baru banget mampir di channel aku, jangan lupa untuk diklik dulu tombol subscribe-nya ya guys. Dan jangan lupa untuk di like, terus dinyalain loncengnya. Oke, langsung saja kita mulai challenge eksperimennya. Ini guys, jadi aku mau campurin dulu kecapnya, kecap. Udah aku campurin kecapnya segini, kelihatan nggak sih nih. Terus aku mau campurin jeruk nipis guys, bentar. Wow. Nah, sekitar segini guys, kelihatan nggak sih? Sekitar segini guys, nih. Nah, segini. Dan aku mau aduk-aduk dulu. Bentar, aku mau ambil cotton pad ya guys. Aku mau aduk-aduk. Ya Allah, Gusti Allah. Keseringan gitu kalau guys, keseringan gitu kalau buat video tuh jatuh-jatuh. Aku mau aduk terlebih dahulu guys. Ini banyak banget ini. Dan rasanya enak banget guys, kalian wajib cobain. Enak banget. Maaf ya kalau aku di sini aduh karena takut jatuh. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kok jadi gini ya rasanya guys? Gak enak guys. Padahal dulu aku waktu kecil, waktu SD itu sering banget loh kalau aku batuk dikasih kecap sama ini jeruk nipis.
kok sekarang kok nggak enak banget ya. Kalian wajib cobain guys di rumah sendiri. Gimana rasanya ya, kalian wajib cobain sendiri deh. Oke. Nggak tahu ini challenge atau eksperimen, nggak jelas. Tapi semoga kalian terhibur ya. Semoga kalian terhibur. Coba aku kasih jeruk nipis lagi. Biasanya kalau jeruk nipis banyak tuh enak. Bentar ya. Cuman ini tuh sendoknya kekecilan, lubang. Bismillahirrahmanirrahim. Habis guys. Kali ini challengeku berhasil. Berhasil, alhamdulillah. Kalian wajib cobain bagi kalian yang penasaran dengan rasa dua ini. Tapi kalau kalian punya minyak kayu putih, tambahin. Kalian wajib cobain karena itu obat tradisional buat batuk. Waktu aku dulu masih SD, masih kecil, orang Jawa gitu, kalau batuk dikasih obat ini herbal, murah. Jadi kalian wajib cobain nanti di rumah ya setelah nonton video aku ini. Terima kasih yang udah nonton dan alhamdulillah sekarang challenge dan eksperimennya berhasil. Yeay. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa untuk di-follow dulu. Instagram aku @kavitadewi12. See you in the next video. Bye bye.